Se hace con ambas manos. It's done with both hands. Se hace con ambas manos. Se hace, it's done, con, with, ambas, both, manos, hands. Se hace con ambas manos. It's done with both hands. Eso no es justo. That is not fair. Eso no es justo. Eso, that, no es, is not, justo, fair. Eso no es justo. That is not fair. Pruébalo gratis. Try it for free. Pruébalo gratis. Pruébalo. Try it. Gratis. For free. Pruébalo gratis. Try it for free. Puedo hacerlo mejor. I can do it better. Puedo hacerlo mejor. Puedo, I can, hacerlo, do it, mejor. Better. Puedo hacerlo mejor. I can do it better. Te preocupas demasiado. You worry too much. Te preocupas. You worry. Demasiado. Too much. Te preocupas demasiado. You worry too much. Iré con alguien del trabajo. I will go with someone from work. Iré. I will go. Con. With. Alguien. Someone. Del. From. Trabajo. Work. Iré con alguien del trabajo. I will go with someone from work. Iré con alguien del trabajo. Es el único que tengo. It's the only one I have. Es el. It's the. Único. Only one. Que tengo. I have. Es el único que tengo. It's the only one I have. Es el único que tengo. Por favor, mídelo. Please measure it. Por favor, please, mídelo. Measure it. Por favor, mídelo. Please measure it. Por favor, mídelo. Eres increíble. You are incredible. Eres
You are increíble. Incredible. Eres increíble. You are incredible. Eres increíble. Ella está muy nerviosa. She is very nervous. Ella, she, está, is, muy, very, nerviosa, nervous. Ella está muy nerviosa. She is very nervous. Ella está muy nerviosa. No dormimos mucho. We did not sleep much. No dormimos. We did not sleep mucho. Much. No dormimos mucho. We did not sleep much. No dormimos mucho. Bien hecho. Well done. Bien. Well. Hecho. Done. Bien hecho. Well done. Deja un poco para los niños. Leave some for the kids. Deja, leave, un poco, some, para, for, los niños, the kids. Deja un poco para los niños. Leave some for the kids. Lo que haces me inspira. What you do inspires me. Lo que, what, haces, you do, me inspira, inspires me. Lo que haces me inspira. What you do inspires me. Lo que haces me inspira. Hemos venido a ver a alguien. We have come to see someone. Hemos, we have, venido, come, a ver, to see, a alguien, someone. Hemos venido a ver a alguien. We have come to see someone. Hemos venido a ver a alguien.